Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha nguThembi Nkosi Kalochi. uThembi Nkosi Kalochi kukho amahle angathi umfana omdala, iKaizer Chiefs semveni kwakhe, amakhosi afuna ukumsayina. Kuthiwa ke unandaba xa bebecwecile bezama ukuyilandelela le meko, kuthiwa ke le nto iyenzeka. iKaizer Chiefs iyamqonqozela uThembi Nkosi Kalochi. Abaninzi bathi bayichuleza ke le nto, bayibala kanje, bathi ke xa kunokwenzeka iKaizer Chiefs nyhani imfumane phaa uThembi Nkosi Kalochi, loo nto iyakuxela into yokubana ke phaa kwelaa cala lokuatheka kweKaizer Chiefs kungakuhle kakhulu, ngoba baza kumdibanisa phaa noLangelihle Kaphili, bakhona koMduduzi Tshabalala, bakhona uMfundo Vilakazi, bakhona uWandile Kaduba. Zininzi nje ii-players ke zeKaizer Chiefs ke ezigijimayo xa kubhekwa phambili. Kuthiwa kulotsha ngafike kadibane nezo players afake igalelo ke elikhulu. Batsho ke xa sebeyizoba oonondaba benepicture Kalochi ethathwe yiKaizer Chiefs, ngoba kunendaba ezitshoyo, kunentlokoma etshoyo ethi iKaizer Chiefs isemveni koThembi Nkosi Kalochi ke baphulaphuli. Masinikeze ke ngoThembi Nkosi Kalochi. uThembi Nkosi Kalochi baphulaphuli ke udlalela laa timu yapha eLibya, yayikhowutshwa phaa nguRulan Mokwena. Uthe xa ejoyina laa timu ke uThembi Nkosi Kalochi walandela uRulan Mokwena, ngoba ibiqeqeshwa nguRulan Mokwena, njengoba uRulan Mokwena sele ehambile ke ngoku laa timu ephaa kwelase-Egypt kulaa Pyramids FC. Ukwelaa qela ke ngoku uRulan Mokwena umshiye yedwa phaa uThembi Nkosi Kalochi. Abantu abaninzi bathi ke kulapho izinto zakhe uLochi ngathi ke azisahlangani kakuhle. Khumbula ke into yokubana uThembi Nkosi Kalochi lo usayine iinyanga eziyi-30 nalaa timu, 30 months ke i-contract yakhe. Kuthiwa ku-under contract nalaa timu koze kobetha ke u-2027. Ithi ke le nto ke baphulaphuli ke xa iKaizer Chiefs ke isho into yokubana ke iyamfuna uThembi Nkosi Kalochi, izawukhupha imali imthenge kulaa timu yaphaa eLibya. Okwangoku uThembi Nkosi Kalochi usene-contract nelaa qela lapha eLibya. Noba yena ngathini umdla wakhe afuna ubuyela eSouth Africa, kodwa okubalulekileyo kuzawumele loo timu ke imthenge. Umzekelo iKaizer Chiefs yiyona kuthiwa ke ngoku iyamqonqozela, iyamquqela phaa uThembi Nkosi Kalochi, ifuna ukumsayina. Okubalulekileyo ke kuzawufuneka ikhuphe imali epokothweni izibeke yamthola uLochi, ngoba usene-contract nelaa qela lapha eLibya. Injalo ke imeko kaThembi Nkosi Kalochi, umfana omdala. Niyamkhumbula le nto yokubana ke wadlalela amaqela amakhulu apha eMzantsi Afrika, iOrlando Pirates kunye ke neMamelodi Sundowns. Uba iyapasa idili yakhe neKaizer Chiefs, iyawuba liqela lesithathu eMzantsi Afrika kumaqela amakhulu adlalelwa nguThembi Nkosi Kalochi. Injalo ke ningangena ke nani ke baphulaphuli ke nitsho into yokubana nina niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.